Bem, ita-nia route ne'e normalmente bazeia ba ita-nia kalendáriu, route ne'e Dili Marathon ne'e tanba tama ona iha kalendáriu World Athletics nian. Entaun, hakarak lakohi atu asegura atu nia sustentabilidade atu sai profisionál liu, entaun federasaun maka servisu hamutuk ho parte Asia Athletics nian, no World Athletics, Federasaun Mundiál. I nune'e ita bolu ema sira peritus ne'e mai para halo kalibrasaun. Kalibrasaun katak kalibra fila fali. Tinan kotuk ita-nia route ne'e diferensia, agora tinan ne'e ita-nia route ne'e foun, route ida ne'ebé mak hetan ona sertifikadu, tantu route full marathon, meia maratona, ho 10 kilómetrus. Maibé tanba ida-ne'e maka tinan kotuk route ne'e komesa no remata iha ne'ebá, estátua Prezidente Nicolau Lobato. Mas agora iha diferensa tanba bele impede movimentu transporte karik ema estranjeiru mai husi liur, liuhusi ne'e, entaun ita-nia na'i prezidente katak ne'e halo impedimentu barak, entaun ita muda fali ka route ida foun ne'e, ita komesa hahú husi Palásiu Prezidente nia oin, i depois ita kontinua mai, komesa husi Palásiu Prezidente, 10, 100 metros, ita fila kedas ba liman loos. Depois to'o fali dalan foun ne'ebé mak agora ita fila fali ba liman karuk ba liuhusi Finansas nia oin, i to'o tasi ita fila fali ba liman loos, liuhusi Igreja Motael nia oin, liuhusi Sporting nia oin, liuhusi Palásiu Governu nia oin, liuhusi Ponte BJ Habibie, to'o liuhusi Areia Branca, Areia Branca to'o ponte, to'o Dolok Oan. To'o Dolok Oan, iha ne'ebá ita fila fali mai, kontinua ho route ne'ebé mak hanesan, liuhusi Ponte BJ Habibie nafatin, liuhusi Palásiu Governu nia oin, kontra tránzitu ne'e, ne'ebá kontra tránzitu, Sporting nia oin, Hotel Timor nia oin, Tugu Pramuka, i mai konklui ona halai 21 kilómetrus. I depois, ba full marathon, nia sei fó volta dala ida de'it, remata.